Dilandi medega pananente magafanana yenyanga makwanya Viokale. di medega tumenang telefonana yenya dilandi medega tumenente telefonana yenyanga dilandi medega pananente magafanana yenyanga Sélection. Victoire. Kiambote kieno mkango wa honsono wa Kongo biantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa kungeno Maria Masamba ngiti diaka mulumbu kya uno vava kimvuka kieto Kikongo talk show na YouTube tunena mwamu na mwamu pe Facebook tunena mwamu kanti ofulu tuvwandilanga tubokelelanga kyovo vana nsanda dinavo uno kyalumingu ngizi didi akampati votu isato amoke na mwingeto ya Kikongo ndinga Kikongo kikulu indinga ntoma mwena nga kiese ya toma vova ya toma mokenena idina vo kwa yina onto no luta kutulanda mamulo kole kyaki iluvene kyambote kyenu ngemba mfumu ya kala yeno ye lumingo tu yantikidi lwakalalo ambote kwa yena onto no ye makanda meno maonto ni idina vo tubokatyana bokela ngudi bokela se bokela nkaka bokela mwana bokela ntekolo Luiza twavwanda mpasipoto amoke na mamundi ingeto ya Kikongo kiaku kiangani dinavo ikikongo indi ingeto ngizi didiaka olumbu kya uno mpasivo Luiza diaka twamoke na mamundi ingeto ya Kikongo kanti uzeovo vava kimvuka kieto vava ntsansanda kikalanga mono mosiko kikalanga kaka ye nzenda okuisa kutukingulanga tumo ayani dinavo uno pengine na yenjenzame wakapu njenza ompoena nginaya nikanti umono kilenda kumsunzula ko yani moti usinga kubisunzula kwa ndonga wantu neita kutulanda hasivo bazaya nani nginaya ni babambela moke na yani tunina yani musinga mpasivo twasobane ngindu mpasivo twakayana ingindu munandinga zetu za Kikongo unakutusongela diaka umama kaka yetu katuzaidi ko kumuno kizeko yeno petuta kutulanda iluzaidi ko ova vava tumoke nena ngaidina vo kwa yina onto Kongo mia onto no mia Kongo diantote la wakala Kongo Angola Kongo wa Kongo RDC Kongo wa Brazzaville ovo Kongo wa Gabon yena onto no ilubokele wizala tulanda lukayana ngampe esaluketu tupanga ngapasibo twa nata endinge to Kikongo yenda okuntwala twanwani na ekinkulu ketu twanani na endinge to idina vo ngina kakavava yavano mbovo wa papa mpasi yani mosika disundula lwa wenku mbwani basi voto yanka moko ketu kiambote kya kupapa udisunzula mvovo kwangewi Kiambote tondelebeni mukupana ntangu yai kadi kwalzologaka azayangavo awatusidi yao katika inuni kome kimbuta mbote twavana ngendinga wakana tomezakana mu munabdialu yalu munakume Francisco Tunga Alberto kansi tukumwa meinanga munamenga mamwana Kongo i tunga makanda
mvuilu muna kanda dia kinyanga nzinga evo nyanga mbengi ngutuki mwana ngaina ne hekolo kuna kanda dia na pemba vunda dia vunde sala vunda mamoso no vunda yemvui kuna kanda dia nkagampe dia vunda ngutu kidi kuna zunga kiki kwangu wa uvo zunga kia ndamba kansi munanchankulu edamba kunima ikuizi la zunga kiangani kia wandu kia makosi nsanda ekuna mpigwa monika kala mbuta mosiona wasise emasive vanza wa utukidi munazunga kina imbuta muntu kindulu Chavo e mama wonso no kileni moswekwako nginanga kuna lumbu ya siswa ivo twasiswa kwa mbuta zawa enda kwa bonso akimbuta muntu mavuira makama ntambu akimbuta muntu Miki Antonio akimbuta muntu aengi amenefua ivo avundi di kwao yowe nange moyo na akimbuta muntu ndombele vundu akimbuta muntu faitoma eni tuzivili va lemba akimbuta muntu Jose mata ankaka meso mavudi va fwa ankaka bokata tena madiaga ko savo evava tutamuene mbebi ya sake eto kuna luzulu lwene luvengela tuwendinga emoto widi ngwembuta kadika vele muntu vavadiambuko ava kwa silo adioko isavo lo tomagivu la moto vove uno e uno mota widingi kwa mutazeto tonde lingeta ingeta tutondele tufia ukidi munatomba kuti sunzula nanga mpenkango aoncho nonguta kutulanda batumene landa bawidi empila udi sunzu duidi idi navo tuvuti idi kikidu efunda dia matondo munakutu tambula embokelo etompasi wizamoke na yomono mwana kumadi ya masamba wamoke na ya mimwa mundinga ya kiko mfia ukidi kikilumbu tuidi matondo maingi wao twakota muntu adiambu dituneto vavavo ediambu tuvovelo uno ngikakani akongo yao yoyo muna kimputulukezo vavovelevo união tradicional Congo ngikakani akinkulu kya Congo kungola mambo mama tuvovela uno kyaki idinavo papa tunga utusasila ngikakani akongo weyi vo lenda kutusasila umpase wantu batomazaya nki intasa ankutakani ayetwa Kongo vovo kwangewi eva ndenda gyantikila muvo vava tuwanga vo ngikakani ya Kongo evo ngikani akinkulu kya Kongo vava nzambi tuakalanga enzaka yakala kume kansi tu ya nzambi kakikadila bosika vange zulu yenza memu mwanda tokadila vava ka vengenza muna atuantetenga katula muna ntoto una kafule mwanda ingeye muno nkongo vavata di musite yantikila venandele ina vendele divo vilwanga vo fulu kaka diata nga nzenza kwa Kongo kaka diata nga kava diata nga mpe ako mavangu mambiko anko mavangu mambote kaka enakala ye tsalilo zambi bonso pandu bonso kindoki ena wenda kuna vili de mvimba kumone kako endele ya imone kene munazunga tatu zunga kya zombo zunga kya ndamba yezunga kya mbwenga yape zunge na imbanza zao kuilu yemavata mau kuilu mfuta kikama ntambu
choso ye kuna yana mbwengas yevo bwengas evena katikati vavena lwa lumbu lwa ndele vava ewantu katunga nga zinzoko ewantu atete mfumu mandala ikaka nkumba ngudi eva enkumba ungudi eva kakumba muntu ko songela vave nzambi kavenge muntu yanvo enge wange kase muelki ekiwai kia mfumu mandala yanvo nkwenu mfuene imbaka kabake elubanzi lwa tata mandala ndevulo nkulu mandala vene ekumvo enge ikala nkumba ngudi wawayenda nga muna veta kadija solika veta zingi langa ele tungi vatada tete di boki lwanga vo mbanza a Kongo mamambu mutoma lambula sema kalama sonama matangwa mundinga za pila mpila netulolo kibeni kadivo bikovola diala mtata mina kadi binanga edi hadi tuku dia muntu awo pangizete kuna chiza putu ekiozunga nana venege kombu Eden kuna chiza kakina woko kakwa kupe kwa tuke muta tete peye tu atu atete kuzulu takana muna muanda tufulilo muna ntoto ndele no wamona ngake atu mama mukhe watuka woste katwa zeko keti keuza kuputu keti kwei neto mvimba muna toto nzami mkatubaka ale fudile mpepe embuta zeto avanga mene ikaga mandala mandala kuna yanda vo mandela savu izungu kyagi inzu ya ilmonanga eyanzo UNESCO mukabage fwani kya wantu ateta veteranza vondende litoma semba lukambi enavo gitome nevo luakako lukembe diaka ngete mama samba ndakwako ingeta tutondele gikilo muna toma kutusasila mama tadidi kinkulu kieto mama tadidi yetu a Kongo wao kwa yetu a Kongo voltu vovele vona tu mwenene vo kinkulu kia Kongo kia Kungola wao votu vovele kaka vo kinkulu kia Kongo kia yetu Kungola ba Kongo bana benavo ku Kongo RDC ku Kongo Brazzaville ku Gabon uyau diaka ku Kongo dieto kwanikaka dia Kungola kubatu ukavowe olenda osasila enkamu utakutulana a Kongo a konsu kuna muntu nanga ye kumbang Kongo tuka kuzotsitenge kansu katula de yotsi yikwangao República Centroafricano a Kongo kuna Zambia a Kongo kuna Guinea Equatorial a Kongo kuna Nduala yevo Duala Cameroons a Kongo muazunga kya nsala agiganga wa kwenovo Africa Sahariana zunga kya nsala a Kongo tunanga lutirtsi makumole nana konda kwa tanga te munanza minkangu me onsu mine munza akuluwa muna Kongo mwatuka yevata da tete da mwanga ne muna eyani ndele lumbu kiana pfinda na tewau kinatukala vo elala tulala zilenda monika tulenda koluaka yikwenda tala evatadia tikinava ikemune Kongo ezi mune nzanza wa mbanza Kongo kansi tu nzambi wa fididingi kaendelingi muna luzolo lwa uko enkongo vwidi ngikani za ngwiza ni yenzambi vava mavangu mapumbulika magilu wakilako zatoma fieta kana bene
kasunguna antu patita kangelo munza avange lungu miome yinda atwa yena kunati ya vinda evo ya bogila wan India ye kunati ya amanikwa evo America ana wonso na tateta yena muna kandio mutamuti kwa Christophe Colombo ga Kongo vita ko tete africano ankagalanda bonso atu enanga awaki kwa ngovo wantu evo bantu kansu tu ka Kongo ko kadikavu vanga Kikongo ko mudiambwe katikon Kongo en Kongo vuidi sinsu yole munan Kongo kumbu a nkoko endionza de Mwanza bosi munan Kongo si yantoto munan Kongo ndinga yekumbu ya wantu kansu tumakanda utuma mengi tunanga do owena amoni kene kuna yandu tuka mozunga yetu ya Angola nanga akwene kuna ni kuwambu kuna ni kumeme kwandu kubangu tsiza wonse nizozo na tinku tukuna Afrika ya yanda yekuna ndamu za Tanganyika yevo Afrika de l'Este Tanzania tina tsiza wonse no akulua wa wonse mukongo vaika avena muntu ayenda kutsiankaka kona kavaika mukongo ko mena tusonika setwatula ye manaka muna teza kimvula antu amwangana munanza akatuka munazonge yo yakala ye embanza Kongo embuta muntu ayenda dio solele dio vata umbitu vilaga ni fyote ewo mongo yani wakala Kongo watuka kuna ndimba wa zunga bogilanga kya madimba bosha tombukanga ele mone wo mongo enzambi wakembe vava lutunga evata dentete idina dibogilanga vo mbanza Kongo ituku dia tusansu ituku dia utuka yeleloka ingendelo za muntu yemwangana kwa muntu munanza mbanza Kongo vata da tete da tunga mevanza epe ani mbanza Kongo ya tomatala enzambi gajeti sayo nto kumi ezole nto kumi ezole konsentu ento yakala yentsasa ya bundu mabundu motukwanga masambela nzambe mautuka munambanza Kongo emo masina mabundu kumi ezole to kumi ezole makanda kumi ezole mawantu ena tutalili munankanda minanga vomya kulu owena baka kwa kasagane wao musoni kamienanga yevova kutuvo ekati kwa awo wana bogilwanga vo ana Isayele imakande kumi ezole makongo matuki kali nzangu wavovavo izolele isolele iwawa kwa mbagidile mambo wakina vomu hivi nkwangolo adawa sunegene Israel mama edwa kyaki nkulu yetu nano enatutatama kya ulunda katusonegene kyo katuvovele ko kansu mnavovele dia tete tutavava nkongo kakivisa kavandila vono vandu kyani wavovele ambutavo konse muntu kavandila muna matakumande ngetete nkongo boso salise myonkango myanza savo ekyaki isina tukikatulende fua yendinga Kikongo ko kansi bikata sisa yobonso fua kwa tekilo yeana yetumvulu yetukaki ingeta tutondele kikilo muna mvuto zako papatunga tutatoma giangalala muna moko kyaki moko kyamfunike kilo kina nazaya lusantu lwetu lwaeta Kongo kadi
yeto Kongo tufite zibula kikilo menso mpasi vo twa noanina ekinkulu kietu twa noanina mambo matadidi mayeto a Kongo tutondele kikilu muna toma kutusasila enkyuvu kyankaka kinavo wei yeto Kongo tufite vanga mpasi vo twa vutula kikilu ekinkulu kietu vafulo kadi vo tutomene tala una ovovelevo yeno ambuta tufete kutusasila o mambo manaluza ili mayeto a Kongo mpasi vokadi ouno kia kivoye keluna diakako yeto mpeto abaka o mambo mamana yeno lutulongele mpasi vo yeto mpeto avana kwa wana unakaka tukala kwendele wao oyeto a Kongo ijambo monangavo oyeto a Kongo ketutoma nwani nanga kinkulu keto endinge toke tutoma yo tulanga vanafulu kwa mpasi voke ifueko wei tufete vanga mpasi vo mna nwani na ekinkulu kietu kiaitwa ko mpopo kwange wina papa vava ya mukinanga imbuta za wantu bonso akimbuta muntu Pedro Vida tata sedangani mbimbi akimbuta muntu alonge akitata Pedro Manuel Timoteo akitata Jose Kumenga akitata Mavula Makamantambo akitata Ndo Nicolao Masaki edi diambo vovanga evanza kavena ndinga za kabasa ya ndinga yankakako mwana vo utukide muna vumkyangudi kindinga ya tete akazilanga ya didilanga ikikongo mwana mpe evosika yatike vuanda egiyavula ayatikilanga kuna ta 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 etata inanga muna kikongo ewa yetunga diamdetsete tutuvavezaya mei mainanga mankobo tunanga mau yetwa Kongo enkango miankaka mianza nanga mau ko kansu tumomatuka munange yen Kongo mana tamayenda sobajian ediadi divita ye sasa diaga ya zayavo ewantu kamoningiko nena kubakila nona yole evava una mona Francisco Alberto mekizeko Francisco watete nanga kala mwivi ndoki Alberto watete nanga kala kansi tutunga nze ovo itunga ivanga etunga iludika etunga ivatumuna etunga mutukangezola ye konsediamu ditungwanga konse kumba Kongo ivuedi sasa enatala kumbo bonso masamba emasamba enatoma tala muna masamba ki mambo matalo menamo ki diambo ditasisa datalo etete vokunanga ye kasuwa vokunanga ye lauko kunanga ye moyo wa samba kwa nzambiko ye samba nga tangu za zonsono se wakalavanza bonso elunga evon pepe uzonganga emasamba izingila muna sambo nazingila muna sambo si wakala ye ngwiza ni yambote yenzambi si wakala ye ngwiza ni yambote yakwene muna vata avoza ye samba enamona mutale watatala muna kumba panzu panzu enzambi muna kana dia kulwa Kongo yumo sinzambi kavane umbangu owembangu za wonso atunga nzozi munikaza masivi muna ngipiti mambo mapila avanga yelungu miasaukela tsizankaka nawenda do wayuvula kete enanga muna kanda dakinlungu dongo aki panzo do enawe tsako ifumwa ntoto nane mindela nsonika kuna mwene ne vestia tetevo sapie ka sapie ko tsaku atsaku do ena wavo nzinga wazinge Kongo yembamba
Sa endi oyo ivewe elendo kia yala ye tume mabundu. Ekumbu kibeni muna kati kwa nkumi muna etuku yeluhutuku yeleloku lwankongo. Emena masiri tete malandanga ewau ematoko yendumba yewana kasungu na kumena takutukila muna tizankaka. Emama kaze moko oye tufatilomba wavunke ngenkombe muntu wakele muna muanda enzambi kumune vanza fuli dentoto fuli di ye tifutivutu kadiaka twalonga ko wana muna ndinga nteta didila ayo tudilanga evo yo tugyavulilanga ye enjwa malungi matete mandinga ya muntu yenu kyangudi kwa konse muntu wa yene mangudi ankongo endinga kikongo kalenda yovova endinga kikongo kalenda yovova kwa mulongo kayo nanga mnatsiza nkaka muno kuti alombele kala kwa nkwansi moswa Amerika wa ndombele ketulenda kututamule mungola bonso mavimpi makungwa nkazi ndo andele da silva mavimpi tutondele ewe tulenda tata mena ndolo kwaku ingeti nchi Amerika venye ndomba keti tulenda kulufilisa longi asi Amerika eza lulonge kikongo mama ingwa masamba wayenu akimandona lusidivo twatone nzenze eza tulonge eki Amerika kadikia ekikongo mulongo wa kinangwa munatsiza nkaka munanzoza nkanda za tunda muna kamba ya malonga abogilanga vo universidade mulongo kenange kikongo iwa muntu katuka kunanzika ndandalanda eza kalonge ana eka kikongo adikala da toniko amputa sato loloka kuna yenda adi etwa Kongo kia malu kala kifanga Halo. hai mama halo ngoma samba mukungina Mavimbi makwensanga me Maria Masamba mavimbi kuna kwankulu ntunga tutondele mavimpi makumpengwa nkazi oyetu betukaisi akungwambe vingile tifyoti vingila ingeta nsangame. halo vova ngina kugowa ingeta ngina kugwa Mavimbi kumekuna kwankulu ntunga kiungo kyaki munakundanda mbe tunakulana munawitwa wonsono ingeta munavo beziku kese kya ingina kya munakwa nkulu ntuna keta vovela muna gisongele kuvo muna lusansu lwetu etima dia manchi dio akutunanga yakalava fulo vanandambo akumpatia toma kalakikili ya toma baka kikilo lusansu lwa na kikilo yetu ko kilimo kese ngina kyao kanchu au emambo menavo kuvoeta Kongo emambo maingi maiza vilo kwa mindele kadatu shido wa kutwavila shoti twina oyeto kutunanga tunesa kala kufinda mwa Kikongo tunafia kanchi tanduki agi ndonga ya wana kikilubena ya Kongo beta vila kana Kikongo yolusansu lwetu kanchi muna lando nkulu ntungita kwa minamana ko lusansu kilotomelo za kilo yetu Kongo wao ikiuvuga migante tekiao wama maunso da vova away kati oyeto mindele bivana ko yeto kutusone ka kanchi muna landa muna lusansu lo da utakucho peso wao mkiaki tunava ko mamu masikila kikilo mayeto Kongo tunasa kala ko onko waka wilu kikilo ho olusansu lo ande fetika la ko onaki kilo kimuntu kilo muna katika ya
wankulu ntawe imamu maonzo masona makala munankanda vo munapo bawanile mpila ya ikati munawugwa kikilu mukesi kilungina kansi nanga butu zuyudi mpida konkana mpashwa tanga nga mudiaka nanga malisa kala kuvo mashidi munantumpe tutavana mpe kwa wana enja nengana kadi oyeta ko ngatu shido wa mamu mayinge mundele kaiza filula munavo bakabo enkumbu ya Zaire enkumbu yo ya saraka Zaire kanti muna lambe zikunanga nkunu soze enkumbu ya Zaire akoye yatuka ikivuga menkeli kya ontonde inge tatu tonde kikilombuta Andre tata tunga seka avutula kivu kyaku utulanda mwamusingeto tata tunga seka vutula kivu kyaku mvovo kwange wina tata tunga ediamu mvovelenge kala musake oyeton Kongo nzambi watubagile tezo mu mambo matatu enkongo ndinga ekongo si enkongo mutu enkongo ekongo nzadi ekongo nsi kansi au loro sansu la wonsa la kutukama ngala savo nani embuta muntu nambua Diego Cao enakaiza yuvu diketendonza likumani mena maonso maluvunu oya wantu engindwa iza zau za muna yevo solola kanda dia wantu dia vila kuna tsiakana bogula mnumbia unuvo Israel vava bulenzwa nzambi ya Jerusalem munamvulu sambuade ya tandu ketu muna nimangutukilwa isu wadini kanda vila kaza ya ndambu da yenda ko imvava kwiza vavi amune dio kanda alueki kuva mwene yuvude ato atelevo yai endio nsadi Kongo awa mwenu mtamutu na mbua evo Diego Cao mwene voa ya wantu toa mwene ndio nkoko inside ya Kongo nzadi ya Kongo meme kutu ndio mbuto wavaikidi kuna simu wavene kumba Zaire yani dia ndio mtadiaga do kakala kipumbulu kadi mutaza Kongo akikadila muna ine tsika ya didingi yetu katufweni kumba Zaire ko ne yeto nzadi nzadi kutu nzadi ya Mwanza eyanza enza entoto wonso no kavange nzambi ndio inzadi watetu wa vitidi muna mwailana mbuta zetu vava yenda tunga ngipiti tumpa yevoka tumpa tsiyavogilanga unvo Ethiopia ndio nzadi ya yela tombo dingi nzadi ya Mwanza ka Zaire ko emena mawonso ne putulunkandi kakala insoki mama musima nsoki mena kamuweni ngovena tunamikamo awantu kwa yele vusita mwesa pasi mewato visa ediantete imona dinamvuvila kala muna kumbua ya yangwa masamba enatutata mene samba kadi kiwidi kanda dia asingola ko vava yetu akala muna vita munamva funda yemakuma samba ni emosi kanda dia wantu asambilanga pasi vonzambi katuvana echeto ya bageki mpwanza inge Kongo kaka emoma kana mawonso nluzeki kwatanga kumbuko kaza unkutuko ke yetu putulunkandi tanuene yanto bageki pwanza ekyo tanuene nikakyanteteko emupate tolole pwanza yevo muna mva kufunda musi kama ya ye kama vaye kumi makuma ole mosi imuta mutu nani Kimbangu simunu Kimbangu yepe yani bika watete kaude akikaze akimuta muntu tulanta mbuta yevo tulanta mbuta akimuta muntu nansa wambakala mbiana ngunga
anuana yo munavua funda ni mose kama vua ye kumi ye mose na te kumi ye nana e mama kimpuanza ngeka kazemo kansi na te ye wau nga eyona edio bonso yetu tanami kwa zindu danzima nomzaka kavua zairense zairangila pasi kinga utumbi kwa au zinanga edina mbo tafutuka diake samba tafutuka dia samba unangi kumangwa masamba enjambi kakutua aweitu vanisile kinkulukieto aweitu vanisile engiendelo zeto kadizau izatungenza ezulu izatungenza vavenzambi katukatudi munanitu ya kimwanda katuna ye diambu kumana kutuka kwete leloka kunanga ikumba zae now dosava se zindu kwani atukusa zindu danzima ingeta tutondele kikilu tutondele muna vane mvuto nanga mbutandwandele kontovana kena olende mvuto zani nango bakidi otomene janga la lampe muna mvuto mvene idina votuna kakavava mwamumoko kietoko ngikakani akongo ya ngikakani akinkulu ya Kongo ukungola mambo tutavovelo vava idinavo unavovelengevo yetu Kongo tusongesenanga ekinkulu ketu mambo matatu vena mpumbu mtoto ye diamu dimosi dia kabuto vele kanti di video wao kanti wao wotikilu wao mpumbu yetu Kongo munankumbu kwa nikaka kwa zibudi kwa kunwako kanti munankumbu nkumu mtoto yendinga wao kanti kwa zibudi kwa kukutu nwako munankumbu kwa nikaka boba muntu kwa nikaka obakide ebuku diako yantikirikalo tangaka mwene Maria Masamba obaki si kwa nikala ndio yo mwana Kongo wao kwa yetu Kongo kwa yetu ngudiza unu yemasema unu katuzolele dia kavana wana nkumbuza yetu Kongo nkumbuzo zo nkumbuza mbi nkumbuza mbote okezina za mbote kwa nkumbuza kindokezozo wao nkyalongi ofete kutuvana yovana yo tu ediam tu vavavo onse tano muntu halo ya halo jambo tekino mutatunga ngovonkulu suntunga iyo nengo Masamba ingeta tutende isidi ekivuko ekuma mutatunga omambo kenavovanga munzila kikilukena tansi koma kakandole kiza kulikoma omumoko ediambu kakaya dikwiza budila ovogwandile nsonso dinavo dyandinge to ekuma oyeto nkangwa Kongo tunavikitanga chizeko ovo inato magwaka kana ingeta tutatoma kuko diambu oyeto bana tunavililanga ndingeto kativo vange ndingeto twayambula endinga za kinzenza ekuma yeto twa Kongo ndingeto Kikongo eri dyanzole dyakombutatunga mpevovele dokala nkumbu zetu nese unambutatunga kavovelevo Francisco antetekanzeko Alberto mpediantetekanzeko kaketunga tuzeye dinadisonge fitibaka efu kyavana omwana kwenkumbu ya diambu dino zaidi ensasa wei isongera ya nzolele mpedi yako kuiza sasi la onkangwa Kongo diambu tempe yako mutatunga kavovele ya mpanzu yonzinga yonsaku ediade diambu diadi tuvovelanga vomakuku matatu malamba Kongo ni izilomba mpekwa kweto votuvange ngolo twasalila nkamwe twa Kongo ediambu dia ndinga inkumbu zetu ketuleni diambula kuma ediadi didisa dinwani twanga ekumo yetu twavila votuvidisa kake ndinga yetu tuvidise nkumbu zetu yetu nkamwe tuvidi ntonde
ingeta tutondele kikilumbu tamaingi muna kuza komadi yake diambu vanantandwa mambo mama tutamoke na kako vava diambo tekikilu tutondele muna mpova zaku yuna kadi inkele vovanga kwa papa tunga nchalongi fete vana kwa yeto ngudi za unu kia kiomase maunu kia kituzoele kako vano wana mpungu za mindele. Uzodiko. Allo. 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 Diamuden tete di fuene kwa muntu. Papa tunga vingila tete ya tuamoke na tete muntu tabokela. Allo. Allo. Ingeta tutakugwa. Nsinga ke una kikiluambo teko mpangi utakutubokela bokela diaka mpasi voto atomamo kena yaku nsinga uzengele vovo kwange una papa tunga diambiluti kwa konse muntu unanga yana konse Kikongo unanga yana yevo muna nzoka kala lwa levo lwa tatu kana nkutu enkazaku nzenza yevo yana nzenza za zingao ndakambingi Allo. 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 Ingeta. Allo, tutakugwa. Kiambo teki yako. Kiambo teki kieno inaongoso ngiangalele. Mama Maria nkenge o tukakumbana enimero yoyo. Nginanukula hata muna programu kazibosika kaya ya tule enimero yono mu telefoni ya. Menkumbwa memono ntimu nsende. Imu Shimanza Kongo. Ngiangalele muna landa wa salunuta sala. Ingeta. Ukusuisa ngine. Ingeta. Wow, volume programa singakumborokela parce que monompe centre ya juidi kunambanza Kongo kujambu ya loko kayosoneka gramatika ya Kikongo. Kachele isoke miameneko. Katameneko twakino tete yentangwa kansi setu kwena ngoto kumfokolelo. Oui, kachole natule nani video ya numone. Kalunga. Muna programe. Vozolele moke na yetu votumene bokela diaka momu singo obokele mpasi voto atomakubike lumbu wiza wa moke na yomono. Kediambu. Ingeta votu fokwele bokela. Kezo dia kwa minute no isidi. Wola imositu moke nana. Diambuko tia bokela. Ingeta ova votu meni kaka nanga minutu mi makumole ma minutu masala votu mani si utubokela kaka. Kediambuko si anu bokela. Ingeta tufia ukidikiki. Ingeta tata tunga mfofo kwangedi akawina. Ususu mune zaivu kidiamu tukele moke nanga kuma kia tukele vovela mambu matadidi vo enkumbu zetu ngudi za uni umasema unu kebezo langadi akavana wana nkumbu zetu za yetu akongoko za kumakaka za onto ngiantikila te kuna mfokolelo nkumbu za mindele kutukaka. Amuta zetu muna lusanso atusila diamu dimosi atukamba vo ekonda kwa kizaya ilufolo ntete.
Ediambu diankaka kukizeko lufala ntete edilende dia kuna nimavo nkwa endioka kizeko kanchwaso niko yenkwa indu ye nkwa konga enkwa konga kalenda kizaya vukina imvuatuko kansi vunkwa indu kakizaya ngako ikia kisida vafulutu nanga itwa Kongo mudiodu dalusadi soko kwa Kongo mukonda zaya kana nkumbu ya vata diaku mavata minanga mau munandambu ya vata diaku kumbu ya kanda diaku kiseki yaku kinkaiki yaku zaya kana nkutu akuluntu tatu kaka muna Kongo makande kumi ezole mana nzambi kavanga mavite vanza matuka makanda maonsono kadelu sadi suko enaka luzeko lutusone kininge yetu kuna masoni keno mangika na kikulika Kongo tuna yinkanda misisidi mbuta zozo na akitata Emmanuel Kunzeka akitata Ndombele Tadi akitata Jose Kumenda ndongwa ya akitata Manuel da Costa sonike ningana yenona mauma mengi masona mene katwanie mene tukukari kuponda kwa ndenda kansi utu elusansu tunaluau kambote kumuzinganga wakonda zaya mambo matatu ema kwa konse muti kamanga mukwana ye wantu ena mamunanzo kivuta utukea kindinga luvovanga kindambu ya ntoto yina nzambi kasesa kwa kulu waku vata ndinga yentoto eya ina ikondo lukwange muntu kitu kidikwaku se muntu kaka sabu ediadi ana katu zoleko diena sile ngolo evo ezunga kietu ya Afrika bakakyo kadima vata metu nkutu katuzemoko diena muvondela munansoki wa wonsono yedi diankarangi na sisavo ndinga bonso kingala Swahili yendinga zankarankaga zibogi luanga ma Creole bonso Kikongo kya mono kituba donc endinga ya vite vanza enzambi kavangele muntu ikikongo bosi tutule ndinga za makanda mankaka zina vaika za munandele edia diambu nuana tufete do nuanina nuana tufete do nuanina kansi nge mufete antika kadinge tuze tsasa enavila kana dituni nanga ye telu ya talu utuba okidi sitakudikila mina katulende vova mu fintangu tangu ko mama ko konso tuana tatazaga fete mozai kansu tuana atumuri langa muna tata kadi si ema esikola evunzwa nkanda ya konsundinga mayena ngudi konsundinga wa yime mayena mangude Kongo Kikongo kamuna kyo pasiko muvovakyo mbutaza wantu bonso akitata Kizerbo akitata Katiope akitata George Balandier akimbuta muntu Javansina akimbuta muntu Rafael akimbuta muntu Aengi asoneka mukuma kia akongo kansi utu emoze inge unanga kunanto ya nani bonso wafule kwanda UNESCO vo ezunga kia Afrika nani kia nsala yanda munambanza Kongo ilufulu evo inkata lusansu luanza kaluvunuko mama enakatutani moko au masone kanga bonsa kitata Elikia Mbokolo Kizerbo George Balandi aingi kaka yakitata Teofilo Bega au alongo kwele muna minkanda miasonika diaga paniko emindele
kansi momena kuna vata diako makunto bonsu mamena vovia lumbumbuta muntu kala lotunda nanga galenda kala se zunga kiananika koko Kongo dia ka Kongo dia katiteme kuna Kongo dia nani dia luba enantang ya mambuta vavo elu sansu yevo nganga za zai enanga mna mavatameto kafuana na kia kumuta muntu Albert Einstein ye mama to sans la leke me melun tengei ena tutomene mutala yanza wakinavo yamuta dia tu vitela fa dia mu musigo ena vila vutuka vena mpambo mbanza Kongo ento yani lufulu luanzala wonsono lwa nsala ndimba emava madimba makuna simu RDC nduku madimba yetu tuna mau emadimba ngeye mono tuvuidimo endimba dimba Kongo na kuna dimba ko kuvonda ko endimba mutu kange mbongo ya mbote endimba kulendi tombo ka mongoko mem kutumbizo zinavoza mfunu mpaka sanzamba mundimba nteta toma delanga bosa kwenda tombo lusansu la wonso nlonza kwa ngeye kwa mono lunanga iwa mamambu katutoma molonganga ivisikisa koanako yambulana azanika yuvula konsuga vama engweto sikamene lukolele awe mavimpi sangu luwedi efata dinanga mavimpi eyalongo wekaka kuna sita toke we munazunga yankaka kadi kavena muntu kolenda vova bonso tuwanga anka tu vova ko monokondimba yigigilako anka kama ndinga ya putulunkan so kansi kondimba ena luwa kuni mavitamina kuna warne menga mavinga kahama do aumpe Kongo kwao ena wenda una manengo sio mwene nkoko sau kakushi kunchi don ena sau kakakoko vilane wankaja aula fumne Kongo wanti non teta Kongo vai kidimo aenda vava ntoto miau kadi katata mina kala vena ngudia kaziko esiso aenda kia wantete nakalota Kongo lo nuini muna anza muna nkoko keti tsikapa keti kinkoko yani voa munu wambuene Kongo lo nduweke ila kikilwanga video lunda mtoto angania efumwa wao Kongo lo duilango Kongo lo wanta katamina diaka na katamona diaka ntotoko sensadika ke wa nani mboka lunga ayan pe moroko wakine zulu di buidi nduwek di tuwelanga vo wa zulu ima sul africano sa mama wonso no tu kwan yan totu sansu ta wonso tu gwanga tu sonekena mankaka aludi ya wonso no tazeto atukamba konsizo lele tanga lu sansu la soneka diaka muta mosi nanga nsi Allemagne Leo Fronibius sika monavo mambo maze ya Kongo ye lusansu luna kalanga luau ngale ya kwena tuvane tangu talonga etsinga pilanka gaina mea mukingolo bakilamo yo wantu akelengango netene mbovele kala nata muzunga ya pilampila etsida dikainanga mavimpiko ewavi kiatavava vutu kadiaka ko yetu nanga vo kwa yeno lunanga mutsizozo la widikala vo emutamuntu Macron wa vovele diamu dimosiko au kasidi diaka yelendo kia yalako kinabaka muna funda dia kamanana yelunana yeya vava vange kutagania Berlin kasidi diagako wata mingine zambi enanga zao atumani saita wonso tofwa boso aweza wane ntoto katu kansi na tutu vutu kama na kinkulu ketu
ediadi nzambi kwa vana do tango tukutulonga kunga samba munandona nkete masamba tutatamine samba enzambi eyeto direct makatuanga enzambi zekutua ekiponza kyangola talonga to kibaka mene kanele fo kyatekama enatelomba diaga sigila kwandi kisigila ingeta tufia ukidikikilu tutondele muna mpova zaku muna maonzo no ovovele vava kikilungiangalele maingi kikilu ndongokele mulumbu kya uno maingi mpe kya zaidi ingi moko uno kya kindongokele mumvutu idikikile funda de matondo entango eto ifokokele kwandi yavana mvovo ntuka mpasi voto afokola emoko keto yevana mbote kwa wantu batulende yemakanda mako mpasi voto afokola kwetu mvovo kwange uine tata tunga diamdan suka tulenda vova tutua konsambu kadina tulwe kumia lumbu kansi nzambi sika lutagiangalala ya kuluwe yenda avo eyandinga kaisadi laka kakayetoko kansi eana ya tekelo yetumvulu alenda yovova pe twakuneki muntu kieto muna ntoto mietu miasisa kulu te bidi kiamvu etulenda vo muna ndinga mindelevo milhares de doanos miamvu engen Kongo se una yandinga ezanka ndinga za mazono zina zaki nkulu za vila ne latin za vila ewao ngeye mono mukanu tunanga tondele kibene ingeta tufia ukidi mputu idiki kulufunda de matondo kwa ngeye papa ntunga utambu didi kuzamoke na yomono mwana kuye nkangwa onto no tulende idinavo tufia ukidikikilu mfia ukidimpe kwa ingi kwa tata mpanzu wampane fulu kya kimpasi vomizamoke nenanga mwamundinga ya Kikongo yendonga onto no ikutulanda mfia ukidi kwa ingi mfumunzambi kakalao kuntwala mama onto no tuvanga ngaye tuvanga mwamulu mingo la lutiantikidi onza ndo kutuvana dia kalendo kutuvana dia kengolo yo vimpi wanunga bosi tukuiza dia kamina kyalumingu kitakuiza tuzamoke nena kaka mwamundinge to ya Kikongo na ntoma zolango vovela kiaku kyangani Kikongo indinga mendinga kikilu ntoma zolango vovela imoneka ngavongasi dumbelele kanti Kikongo diata ntoma kyo diata ngendinga kikilu ntoma zolanga tuma mokenena idina voyeno wana ndumba wana matoko ngudi yemase lulongo ka endinga Kikongo lulonga ngape wana oyeno luzaidi ovova ke lumoni ngintoni ko lutoma vova nga kikilu endinge twa Kikongo ndinga mbote ndinga mazulu indinga kikilu nzambi kyongole indinga nzambi kavaangile nza mono kyaza yanga oko waunu kikilu ntomene mpaka diaka kikilu engolo za toma kuza sadila kikile salo mwamundingeto ya Kikongo idinavo tufokwele kweto vonzambo zolao bosi tukuiza diaka kanti otata ntunga uno lumbukia ntete kamokene yomono kanti ke lumbukia ntsukako kuiza diaka kesinga kuiza keza kutudika diaka madiama mbote uno kikilu ntomene dia ntomene gyukuta madiama mfuno kikilu ntomene dia mulumbu kya uno mmoko kyambo tekikilu kikele idinavo yoyo bosi tukuiza diaka muna lumingu lutakuiza yoyo Ketu yangani kawa uko iwao bongole meso mwene isibuli matu umwidi ikonzo dienu Keno luvo vanga vo kongo dia kwa Keno luvo vanga vo kongo dia